Kupiłem sobie hulajnogę Laoti, która w odróżnieniu od takich zwykłych Xiaomi czy tam Motusów jest 2 razy większa, 3 razy szybsza, no i kosztuje trochę więcej. Jej prędkość maksymalna wynosi 85 km na godzinę. A zasięg na 2 silnikach to podobno około 60 km. No ale sprawdźmy to. Jesteśmy w Białymstoku i będziemy jechać pod granicę. GPS mi pokazuje, że mamy tu około 50 km. Hulajnoga pokazuje zasięg 50-60, więc sprawdzimy, czy ten zasięg jest realny. Wybrałem drogę z Białegostoku do Krynek i staram się utrzymywać stałą prędkość około 50 km na godzinę. Uważam, że powyżej 60 jest już trochę niebezpiecznie, ale przecież kupując Ferrari też nie jeździmy nim cały czas na maksa. A dobrze, że zapas mocy jest pod ręką. Wiecie co, mamy zaledwie 6 km, ale muszę założyć bluzę, bo jednak przy tych prędkościach to jest trochę zimno. Ja się ubieram, no i jedziemy dalej. No i powiem wam, że przy takich prędkościach dobrze by było mieć pełny kask z ochroną szyi i do tego okulary, bo owady odbijają mi się cały czas od czoła. No dobra, to teraz czas na pierwszy przystanek. Znajdujemy się w Supraślu, czyli jednej z ładniejszych miejscowości, która znajduje się około 10 km od Białegostoku. Droga w większości była asfaltowa, ale hulajnoga nie ma też problemów, żeby zjechać w teren. Mocy jest na tyle, że damy radę wjechać nawet pod strome wzniesienia. Pogadajmy może chwilę o jej budowie. To, że jest wielka, to już mówiłem. Sam podest ma szerokość 28 cm, więc wygodnie i pewnie stoimy na nim obiema nogami. A prześwit pomiędzy nim a ziemią jest duży. Całość jest metalowa z przyklejonym gripem po środku. Opony nie dość, że mają 11 cali, to jeszcze są szerokie. Z przodu i z tyłu mamy mechaniczne hamulce tarczowe, nad tylnym kołem mamy plastikowy błotnik wiszący na metalowej ramie, na której też możemy stać podczas jazdy. Oświetlenie wypada bardzo dobrze, z przodu mamy 2 lampy soczewkowe, a w dodatku po bokach są kolorowe LEDy, które zapewniają dobrą widoczność po zmroku. Na tyle mamy światła pozycyjne, które informują też o hamowaniu, no i to, co mi się podoba najbardziej, to te pływające kierunki. Jeżeli chodzi o zawieszenie, to z tyłu mamy sprężynę, a z przodu 2 teleskopy. Działa to świetnie, hulajnoga amortyzuje wszelkie nierówności. Sama kierownica jest regulowana, więc możemy dostosować jej wysokość pod siebie, a na niej znajduje się od lewej hamulec tylni, włącznik świateł, kierunki oraz klakson, który jest głośny i wyraźny. Z prawej mamy manetkę gazu, włącznik oraz przycisk zmiany trybów prędkości. Pod spodem jest jeszcze przycisk od włączania i wyłączania 2 silników, a także trybu turbo i eco oraz hamulec przedni. Po środku mamy śrubę, która skręca 2 części kierownicy, no i podczas testów musiałem ją dokręcać co jakiś czas, bo niestety się uluzowała, więc muszę wam o tym powiedzieć. Ale wróćmy na trasę testu zasięgu tej hulajnogi. Zbliżamy się powoli do granicy, o czym informują już znaki. Przejechaliśmy już w sumie 25 km. Trasa pokazuje nam jeszcze 18 km do celu. Ja tutaj na liczniku teraz widzę, że już są 3 tylko kreski, 2 zniknęły, więc zobaczymy, czy damy radę do końca, no i jeszcze ile tej baterii nam zostanie. Producent deklaruje, że zasięg hulajnogi z włączonym jednym silnikiem i prędkością ograniczoną do 25 na godzinę wynosi nawet do 140 km, ale ja na jednym silniku realnie osiągnąłem około 80-90 km przy mojej wadze 85 kg. No ale to nie jest hulajnoga do takiej jazdy. Tutaj wyjeżdżamy w teren, odpalamy 2 silniki i korzystamy z tej mocy. Mamy 2 razy po 2800 W szczytowej mocy, do tego jest 60V bateria o pojemności 38,6 Ah. Maksymalna prędkość 85 km na godzinę jest do osiągnięcia, jednak tak jak mówiłem wcześniej, jest to już trochę niebezpieczne, bo hulajnoga zaczyna wtedy trochę drgać. No i też trzeba wziąć pod uwagę, że licznik wbudowany trochę przekłamuje i realnie te 85 to jakieś 5-10 km mniej. Jednak mimo wszystko jest to jedna z najwygodniejszych hulajnóg, na jakich jeździłem, na której te 50-60 na godzinę jest całkiem komfortowe. To, co jest jeszcze spoko, to od producenta dostajemy 2 ładowarki, więc podłączając obie naraz do hulajnogi możemy naładować ją do pełna już nawet w 5 godzin. 37 km za nami. Na hulajnodze mam już tylko 2 kreski baterii,
no i zaczyna się odcinanie mocy, czyli cały czas trzymam tak samą prędkość, a hulajnoga zaczyna spowalniać. Od tego czasu zaczęła się wolniejsza jazda. Najpierw hulajnoga falowała, ograniczając moc i zwalniając, a po kolejnych 5 km prędkość maksymalna z wciśniętym gaźnikiem na maksa już była ograniczona do 25 km na godzinę, a nawet pod górkę miałem problem osiągnąć 20 na godzinę. No dobra, no i to koniec naszej wyprawy. Została nam jedna kreska, już w sumie od jakichś 5 km jadę na maksymalnej prędkości 25 km na godzinę. Przejechaliśmy w sumie już 47,6 km, więc wydaje mi się, że no maksymalnie jeszcze byśmy zrobili z 5, coś koło tego. Realny zasięg tej hulajnogi przy prędkości 50-60 na godzinę, no to wtedy wychodzi 50-55 km. Cała trasa zajęła mi 2,5 godziny i przy tej jednej kresce odpuściłem, bo po prostu nie dało się już jechać. I tak uważam, że ten wynik wyszedł całkiem nieźle i 50 km zasięgu przy mojej wadze i prędkości na większości trasy 50-60 na godzinę jest ok. Więc teraz czas na podsumowanie. Hulajnoga jest dostępna w sklepie Banggood, tam też ja ją kupiłem. Z magazynu z Polski dostajemy ją w 2-3 dni i udało mi się załatwić na nią kupon dla widzów, więc finalnie wychodzi ona około 5600 zł. Moim zdaniem oferuje ona najlepszy stosunek mocy do ceny. Do wyboru mamy opony terenowe oraz miejskie, które mam ja i uważam, że te miejskie są odpowiednie także w teren, a jednak na terenowych jazda po asfalcie może nie być zbytnio wygodna. Ale jednak trzeba też pogadać o minusach, bo o ile mocy nie brakuje, to jednak producent mógłby popracować trochę nad jakością wykonania i użytymi materiałami. Plastiki na kierownicy nie są najwyższej jakości, no a sama sztyca kierownicy mogłaby być sztywniejsza. Wtedy powyżej tych 60-70 km raczej byśmy nie mieli drgań, które teraz występują. No ale i tak, mimo wszystko w tej cenie jest to dobry wybór. Jeżeli chcecie poszaleć, to ten sprzęt Wam to zapewni. Jest duża, masywna, no i to, co trzeba przy tym powiedzieć, no to, że przy swoją wagę ponad 40 kg jest u nas teoretycznie nielegalna. Prędkość też powinna być ograniczona do 20 na godzinę, no ale wydaje mi się, że o ile nie będziecie się za mocno wygłupiać na głównych ulicach, nie będziecie szaleć na chodnikach pełnych ludzi tylko gdzieś sobie na uboczu, to nikt nie powinien się do Was przyczepić. Zawsze trzeba zachować ten zdrowy rozsądek. Ja od siebie polecam ten sprzęt, daje on dużo frajdy i jest to zupełnie inna hulajnoga niż takie typowo miejskie. Jest większa, szybsza i ma bardzo dobrą amortyzację. Dajcie znać, jak Wam się podobał taki test, czy chcecie, abym sprawdził inne hulajnogi? Czekam na komentarze. Zachęcam też do dołączenia do nowej grupy na Facebooku o hulajnogach, którą tworzę razem z Bartkiem, czyli specem od hulajnóg. Możecie tam się dzielić swoimi sprzętami oraz zadawać pytania, a my pomożemy w wyborze. Do następnego. Hej!